Hello, good afternoon. In the last lecture, we have discussed Weierstrass completeness principle. What does it tell us? Wait, Weierstrass completeness principle. Sir. What is Weierstrass completeness principle? There. Yes, sir. What is Weierstrass completeness principle? In the last lecture, we have discussed this result. What does it tell us? Mon Yes. monotonically sequence bounded હોય તો એની લિમિટ n ટેન્સ ટુ ઇન્ફાઇનાઇટ એક્સટેન્સ સિક્વન્સની લિમિટ છે એ LUB જેટલી થાય. Yes. Suppose action is monotonically increasing and bounded above sequence, then action is conversion, and limit n tends to infinity, action is equal to LUB of action. So this is the statement of Weierstrass completeness principle. Similarly, you can say that monotonically decreasing bounded below sequence is convergent, and its limit is nothing but GLB of sequence action. So this is a very important result. So we will see today. We will see some application of this result, and then we will go for some new topic. So recall that. Very monotonically increasing bounded above sequence is convergent. Similarly, monotonically decreasing bounded below this is also convergent. This is known as Weierstrass's completeness principle. Okay. So that is, suppose you are given monotonically increasing bounded above sequence, then definitely we can say that it is convergent. Now today we will see. Let me take first example. Prove that the sequence 1 plus 1 upon n. हेलो सर. Yes. हाँ सर, अवाज क्लियर નથી આવતો. आवाज आवाज नहीं आ रही. વચ્ચે સર બીજો કોઈ ડિસ્ટર્બન્સ આવે છે. कम हो गया कि अभी आ रहा है? आ रहा है सर. अभी हाँ सर, थोड़ा कम हुआ.
पूरा का पूरा कम हो गया? नहीं सर, आ रहा है। ओके, सो तुम स्टार्ट करते हैं, वो कम हो जाएगा क्योंकि मोबाइल पास में था शायद इसलिए। So now do that the sequence is convergent. So all of you are aware of this sequence. What is limit of this sequence? Tell me. You know that limit n tends to infinity 1 plus 1 upon n raised to n. This sequence has limit e. You studied this thing in 12 science, okay? So in 12 science we have accepted that this is a convergent sequence and its limit is e. Now in this course we will prove that this is a convergent sequence, and then also we show that limit of the sequence is e. ठीक है, लेकिन पहले तो हम यही प्रूव करेंगे कि ये सीक्वेंस कन्वर्जेंट है। ठीक है, so let me denote this sequence by xn. We want to show that xn is convergent. So to prove xn is convergent, we shall prove that xn is monotonically increasing and bounded above. If I can show that xn is monotonically increasing and bounded above, then by Weierstrass completeness principle, we can say that sequence is convergent. Okay? So to prove xn is monotonically increasing, you need to show that xn is less than or equal to xn plus 1, or xn is strictly less than xn plus 1. Now let us begin from xn. What is xn? Xn is nothing but 1 plus 1 by n raised to n. So by binomial theorem, you can expand this 1 plus nc1 1 by n. This is 1 by n square. The last term is 1 from this. Now this is nothing but I will keep first term as it is. In terms of summation, this is nothing but nck 1 upon n raised to. This is nothing but what is value of nck n factorial from k factorial into n minus k factorial. Now this can also be written as 1 plus. So I will keep k factorial as it is. Now this n factorial upon n minus k factorial, this is equal to n minus 1, n minus 2, n minus k plus 1 upon n raised to k. N minus k factorial is cancelled with remaining term.
So now so there are n number of terms, k number of terms here. This is first, this is second, and this is kth. So now I will put n in denominator in each of these k terms. So I will keep 1 upon k factorial as it is. If I put n by n, that is 1. First term is 1. Then if I put n minus 1 upon n, then n gets cancelled. 1 minus 1 by n. Here 1 minus 2 by n. Similarly, up to last term, n 1 minus, this will become k minus 1 by n. Okay. So now let me say this to be equation 1. Now this is further less than. I will keep 1 as it is. K equal to 1. 1 by k factorial as it is. Now I am increasing here denominator. I am increasing. I will replace n by n plus 1. Then this side becomes bigger. I will keep 1 as it is. Then 1 minus 1 upon n plus 1 minus 2 by n plus 1. Last term is 1 minus k minus 1 upon n plus 1. Right here, square bracket. ये पता चल रहा है, ये दिस विल बी बिगर देन दिस वन, क्योंकि मैंने n की जगह पे क्या लिया, n प्लस 1, तो ये नेगेटिव है, ये बड़ा होगा, ठीक है. So here there are n number of terms. Now I will put one more term into this, so this will be further less than k equal to 1 to n plus 1 by k factorial 1 1 minus 2 by n plus 1 up to 1 minus k minus 1 upon n plus 1. But this is nothing but, look at this. By 1 you can say that if I, what is xn? Xn is nothing but this 1 upon k factorial 1 minus 1 upon n 1 minus 2 by n and so on. So if I replace n by n plus 1, then I will get xn plus 1. So if you put n equal to n plus 1 in place, if you put n in place of n plus 1 in place of n, then what will become equation 1? It is nothing but 1 plus k equal to 1 to n plus 1, 1 by k factorial 1 into 1 minus 1 upon n plus 1, 1 minus 2 by n plus 1 and so on, k minus 1 upon n plus 1. So it is exactly this. So this is nothing but xn plus 1. So we have begun with xn and we have arrived at this, and this is true for every n belongs to n. What does this mean? Xn is monotonically increasing sequence, strictly increasing. Let me say this to be true. Now we show that xn is bounded. So clearly xn is bigger than 0 for all n. A positive x, so no need to write more. And let me begin from xn. So by 1, xn is nothing but what is the value of xn?
k equal to 1 to n 1 by k factorial 1 1 1 minus 1 by n 1 minus 2 by n to 1 minus k minus 1 by 1. See, look at this. 1 is this. This is nothing but xn. यहाँ पे मैंने xn से बाइनोमियल xn यहाँ ये लिया था, तो इसे सिंप्लीफाई करके मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ. सो दिस इज योर xn. Okay. So now this is further less than. I will keep 1 as it is. K equal to 1 to n. Now this is nothing but, you can write in this way. The reason is this: 1 minus 1 by n is less than 1. 1 minus 2 by is less than 1, and so on. Each and every term is less than 1. So that we can write in this way. So now, therefore, xn is less than 1 plus, if you put k equal to 1, you will get 1 factorial. This is 1 by 2 factorial. The last term is 1 by 1 factorial. Now this is further. Now what is the relation between, see, you know that 4 is less than 2 factorial, 3 factorial. What is the value of 3 factorial? So if you bring 1 by 3 factorial on left side, inequality will be changed. Clear? So 1 by 3 factorial can be made smaller than 1 by 2 square. Similarly, you can say that 1 by 4 factorial is less than 1 by 2 raised to 3. You know that 2 raised to 3 means 8 is less than 24. So 4 factorial, if you take 1 upon 4 factorial, then this is smaller than. Due to this reason, I can make this 1 by 1 factorial. So what is 1 by 1 factorial? That will become 1. So this is 1 by 2. This is less than 1 by 2 square. And 1 by 2 cube. So 3 factorial, then I have 2 raised to 2. So what is the last term of this? Otherwise 2 raised to n minus 1. So this is a finitely many term. So now if you extend this up to infinity, then this is further less than. And so on. This is nothing but a according to a upon 1 minus r. A is 1. This is a geometric series with common ratio is 1 by 2, which is less than 1. So it is convergent. And summation is given by a upon 1 minus. So look at this. This becomes 1 by 2. So 1 plus 2, that is 3. So xn is strictly less than 3 for every n belongs to n. So let me say this to be 3. Therefore by 2 and 3 you can say that xn is monotonically increasing and bounded above sequence. Therefore by Rex's completeness principle. Xn is so
Later on we will prove that. So this is the proof. Limit of 1 plus 1 by n is to n is equal to e. Okay. So this is the example. Now Cantor's completeness principle. Already you have studied Cantor's completeness principle in the previous unit. In the previous unit we have given name as nested interval property. So what is nested interval property? Okay. nested ઇન્ટરવલમાં x and y આપણે ઇન્ટરવલ લઈએ તો જે xn - 1 yn - 1 હોય તે ઇન્ટરવલ તેની અંદર આખો આવી જાય. Let in equal to a and bn be a nested sequence of closed intervals such that bn minus an tends to 0, then tends to infinity, then intersection of in contains precisely one point and is nothing but supremum of a is equal to infimum of bn. This is known as Cantor's completeness principle. If in is a nested sequence of interval, an intersection of in contains precisely one point. So in nested interval property we have proved this. See, we have proved in the nested interval property I think in this or in the these are the examples that we have discussed in the previous lecture. Existence of square roots. Yes, this is nested interval property. See, if in is a nested sequence of closed and bounded intervals, then prove that there exists in R such that this happens. Moreover, if LB of this n equal to 0, then psi is the unique point. ठीक है, ये हमने प्रूव किया. Actually, we have proved this thing. This is the proof. याद आ रहा है? Okay, in this we have defined sir. S is equal to an. So look at this side. This is a crucial part. We have proved that S is non-empty bounded above subset of R. Psi is nothing but LUB of S.
The same is here, but the way of proof is different. So let's prove this one. We will use Weierstrass completeness principle to prove Cantor's completeness principle. So what is Weierstrass completeness principle? Bounded and monotonically increasing or decreasing sequences conversion. So we have given that since In is nested sequence of closed interval In plus 1 is subset of In for every individual. In plus 1 is nothing but n plus 1 from this you can say that A1 B1 interval is the largest interval. So let me draw a picture so that we will get the idea. So this will be A1 B1. This is AN B. An plus 1. Okay. So you can say that A1 will be near A2 and here somewhere here B2 is here. So from this you can say that A1 or An less than or equal to An plus 1 and Bn plus 1 less than or equal to B. This is true for all n. Therefore, An is monotonically increasing and Bn is monotonically decreasing. Also note that, so look at this An. An is always less than or equal to B1. Okay? And A1 less than or equal to Bn. From this you can say that if B1 is an upper bound of sequence An, and A1 is a lower bound of sequence B. So let me say this to be 2, this to be 1. Therefore by 1, 2 and Weierstrass completeness principle. An and Bn both are convergent.
कन्वर्जेंट है क्योंकि ये देखो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग बाउंडेड अबव एंड मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग बाउंडेड बिलो सीक्वेंस इज ऑलवेज कन्वर्जेंट. So let me take its limit of an then goes to infinity. Let me take this to be a. Limit n tends to infinity bn. Let me denote it by b2 b. Then note that limit of an is nothing but supremum of a, which is equal to a. Limit n tends to infinity bn is nothing but infimum of bn, which is equal to b. Now we have given that limit n tends to infinity bn minus a. It is given that this limit is 0. Therefore, by algebra of limit, you can bring this limit inside of this bracket. But this limit is nothing but b, and this is nothing but a. So a and b are same. Therefore, what does this mean? You can say that limit of n, this portion is proved. As n goes to infinity is equal to limit of समझ में आ रहा है ना अभय? हाँ सर. ये देखिए ये पोर्शन प्रूव हो गया इतना वाला. Still we have to show that intersection of in is nothing but this much. Next we show that so want to show that this is equal to a equal to b. So first of all, note that by 2, what can you say? By 2, b1 is an upper bound. A, let me say this to be 3. By 3, a is a supremum of a. By 3, you can say that a is LUB of an less than or equal to a equal to b, and b is GLB of bn. This is true for every n belongs to. Reason is this: a is equal to LUB of an and b equal to GLB of bn. So due to this reason, you can write in this way. And this is true for all n. Therefore, what does this mean? A equal to b belongs to closed interval an comma bn for every n belongs to n. Therefore, a equal to b belongs to, this is nothing but in. So this is true for all n. Therefore, a and b are in the intersection of all this. So now I want to show that these are the only points which are in this intersection. So let me take C belongs to intersection of I. And then we show that C equal to A equal to B. Then C belongs to In. In is nothing but An comma Bn for every n belongs to n. So what does this mean? An less than or equal to C
is n more equal to bn for every n belongs to n. By taking limit n tends to infinity. So limit of constant term is constant term. Now what is limit of a, c? But we know that a equal to b. First and last are same, therefore all must be same. So therefore you can say that intersection contains precisely one point. Intersection of in is equal to limit of an equal to limit of bn equal to supremum of. So this is known as Cantor's intersection, Cantor's completeness principle, or Cantor's intersection theory. So the nested interval property and Cantor's completeness principle both are same, but the way of proof is different. तो यहाँ पे हमने वेस्टर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल का यूज किया और प्रीवियस चैप्टर में हमने एलयूबी और वीएलबी का यूज करके और कंप्लीटनेस ऑफ हार का यूज करके ये डिराइव और subsequence. Let's see the definition of subsequence. We have studied what is subspace, what is subgroup. Now we will see what is subsequence. Subsequence is a sequence. So let Xn be a sequence. Then sequence nk of positive integers with n1 less than n2 less than n3 less than n4 and so on. Xnk then for sequence nk of positive integers with this Xnk is called or is said to be called a subsequence of Xn. See, एग्जाम्पल के तौर पे मैं देता हूँ. देखिए, let me take xn equal to 1 by n. Then what is xn? Then xn is nothing but what is the first term of sequence? 1, 1 by 2, 1 by 2, 1 by 4, 1 by 6 and so on. मैं देखिए ये लेता हूँ x2 है, इसमें से मैं जो 2 के मल्टीपल वाले टर्म्स है यही लेता हूँ. 1 by 2, 1 by 4, 1 by 6 and so on. यानी ये देखिए ये वाली जो है 1 by 2, 1 by 4, 1 by 6. These the subsequence of xn. इसी हिसाब से आप xn भी ले सकते हैं. ठीक है, तो ये बात तो तय है. यहाँ पे जो ये देखिए ये सीक्वेंस का यहाँ फर्स्ट टर्म है 1, यहाँ पे कौन सा टर्म है? सेकंड टर्म है 1 by 2. ठीक है, तो यहाँ पे 1 by 2 है वो फर्स्ट टर्म सीक्वेंस का x2n का. सो nk इज ऑलवेज बिगर देन n. ठीक है, ये nk है. So let me put one remark. So,
if x and k is a subsequence of sequence xn, then the first observation is this: nk is increasing. The suffix वाले sequence है ना वो increasing. And second observation is this: nk is always greater than equals to k. ठीक है, ये nk है तो k से हमेशा बड़ा ही रहेगा. यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है, 1 है, और बाद में सेकंड टर्म क्या है, 2 है. तो यहाँ पे देखिए n इक्वल टू 1, और व्हाट इज n1? n1 क्या है, 2 है. ठीक है, सेकंड टर्म कौन सा है, और n इक्वल टू 2 सेकंड टर्म है 1/2, और यहाँ पे n2 ये सेकंड टर्म है. ठीक है, तो फर्स्ट टर्म ये सेकंड टर्म, तो n2 यहाँ पे सेकंड टर्म 1/4 है, वो कितना है पता चल रहा है भाई? हाँ सर. So nk is always bigger than k. And the third observation is this: for nk equal to k, so x and k becomes, if I put nk equal to k, this becomes x, that is sequence itself, that is subsequence becomes the sequence itself. ठीक है, बाद वाला रिजल्ट है, देखते हैं. Sequence xn is convergent to L if and only every subsequence xn k subsequence xn is also convergent to L. तो दो साइड से प्रूव करने के लिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल let's do this part. Assume that xn is convergent to L. हमें प्रूव क्या करना है, every subsequence xn k of xn k tends to L. ये हमें बताना, मुझे कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए. अब आई वांट टू शो दैट every subsequence xn k of xn k tends to L. तो मुझे शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए? पता नहीं सर. यस, पता नहीं सर. एक सबसीक्वेंस के साथ शुरुआत करनी चाहिए. लेट एक्शन के भी यानी सीक्वेंस सबसीक्वेंस. ठीक है, मुझे क्या प्रूव करना है? So we show that
I want to show that xn k tends to तो मुझे कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए? मुझे इसकी लिमिट l बतानी है. Let epsilon greater than 0 be given. We should find some n not in n so that something happens. ये एप्सिलॉन पॉजिटिव लिया है मैंने. देखिए एक्सन टेंस टू क्या है? l. ये मुझे दिया हुआ है. उसका मतलब क्या हुआ? There exists some n not in n such that for every n greater than equals to n naught, this implies that xn minus l less than epsilon. ठीक है, ये n naught तो मुझे मिल गया. Now note that ये subsequence है xn के, so nk is greater than equals to k. ठीक है, so now take k greater than equals to n naught and let me estimate xn k minus then nk greater than equals to k, which is greater than equals to n naught. So nk is greater than equals to n naught. ठीक है, तो xn k minus l, अगर nk greater than equals to n naught है, ये वाला सफिक्स, ये देखिए xn minus l लेस देन एप्सिलॉन कब होगा? ये जो नंबर है x के बगल में जो है नंबर पेयर में, वो किन से बड़ा होना चाहिए? n naught से. x के बगल में क्या है? n के, वो किन से बड़ा होना चाहिए? n naught से. तो मुझे तो ये डिफरेंस क्या हो जाएगा? लेस देन epsilon. Therefore, for every epsilon greater than 0, there exists some n naught in n such that for all nk greater than equals to n naught, this implies that xnk minus l less than epsilon. इसका मतलब क्या है? Limit k tends to infinity, xnk is equal to l. Conversely, assume that every subsequence of xn converges to xn के वो xn converges to l. मुझे क्या प्रूव करना है? तो ये कैसे बता सकते हैं? n के जगह पे क्या लीजिए? nk equal to k, we get xnk is just xk, which converges to कन्वर्ट होगा. ये तो मुझे दिया हो ना, एवरी सबसीक्वेंस xn के वो xn कन्वर्ट टू l. Therefore xn or xk tends to l. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट छोटा रिजल्ट है, लेकिन इसका मतलब बहुत बढ़िया निकलता है. ये सबसीक्वेंस है, सभी सबसीक्वेंस l पे कन्वर्ट होती है. तो क्या होता है? सीक्वेंस भी l पे कन्वर्ट करेगी. पर एक बात तो तय है कि अगर सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो उसकी कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस है वो सभी की लिमिट सेम होगी l जितनी. बाद में कॉरोलरी है. If xn has a two subsequence converging to two distinct limits, then xn is divergent.
subsequences converging to two distinct points. Then extend diverges. तो भाई ये बहुत इजी है। अगर एक्शन कन्वर्जेंट है, सपोज then by previous result every subsequence of sequence xn is convergent and converging to the same point. Same point. So this is a contradiction. ठीक है, ये डिस्टिंक्ट पॉइंट पे कन्वर्ट कर रही है टू एक्शन एज टू सब सीक्वेंस which is converging to two distinct points. The contradiction I do. So therefore action must be diagonal. So this is a corollary. So now very important result. This result is known as Bolzano-Weierstrass theorem. What is the statement of the theorem? Every bounded sequence has a convergent sequence. Convergent subsequence. ये इसका मतलब क्या है? अगर आप कोई भी बाउंडेड सीक्वेंस लेते हैं तो इट मे हैपन दैट सीक्वेंस इटसेल्फ कन्वर्ज और मे नॉट बी कन्वर्ज। अगर कन्वर्ज होती है तो आप डायरेक्टली सब सीक्वेंस मिल गई आपको, वो सीक्वेंस इटसेल्फ इज अ सब सीक्वेंस ऑफ दैट सीक्वेंस। बाउंडेड है सीक्वेंस तो कन्वर्जेंट है ऐसा जरूरी नहीं है। हमने वो रिजल्ट प्रूव किया था एल इंफिनिटी, वी हैव प्रूव्ड दैट C is a subset of L infinity. Every convergent sequence is bounded, but this is not true. L infinity is not a subset of C. Bounded, there are bounded sequences which are not convergent. Example के dots हमने लिए थे -1 raised to. This is a bounded sequence but not convergent. तो ये रिजल्ट क्या कहता है कि भाई ठीक है, हमें सीक्वेंस itself may not be convergent, अगर कन्वर्जेंट नहीं है, लेकिन हम उसके सब सीक्वेंस निकाल सकते हैं, हमेशा फाइंड कर सकते हैं वो कैसी हो कन्वर्जेंट। ये बोलता है बोल्जमैन-वायर्स्ट्रास थ्योरम। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। ठीक है, तो स्ट्रेटेजी कौन सी रहेगी? तो ये लिखना नहीं है, मैं आपको पहले समझा देता हूँ स्ट्रेटेजी क्या रहेगी। ठीक है, एक्शन कैसे दी हुई बाउंडेड है, so you will get there exists k greater than 0 so that mod of x n less than or equal to k for every n belongs to n. ये तो आपको k मिलेगा। ठीक है, हमें क्या फाइंड करना है
देखिए, there exists subsequence xn k of xn so that xn k tends to x for some x belongs to r। ये देखिए बहुत बड़ी बात है, यहाँ पे मुझे एक सम सीक्वेंस एक्सन के फाइंड करनी है और एक नंबर x फाइंड करना है, सो दैट एक्सन के टेंड्स टू x। ठीक है, ये मुझे कंस्ट्रक्ट करनी होगी सब सीक्वेंस और ये नंबर x। इसलिए ये थ्योरम कंस्ट्रक्शन प्रूफ है, वो कंस्ट्रक्टिव प्रूफ है। इसलिए प्रूफ देखिए मैं क्या टेक्निक यूज करता हूँ। देखिए यहाँ पे एक्सन मुझे दी हुई है, ठीक है, तो देयर आर टू पॉसिबिलिटी। एक्शन के लिए if the term of sequence actions is repeated, is infinitely many times repeated, ये क्या है, ठीक है, ये एक्शन सब है, इसमें कोई एक टर्म है, देखिए ये पहला x1, बाद में x 5 और यहाँ से फिर x, यहाँ से फिर x आ गया, फिर x आ गया है। तो देखिए ऐसा कोई रिपीट हो रहा है, x टर्म है वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, इनफाइनाइटली मेनी टाइम। तो आप क्या करेंगे, ये x वाला ही क्या ले लीजिए, इसके सब सीक्वेंस ले लीजिए, टेक xn के इक्वल टू जस्ट x and we get the subsequence in this case। उसका मतलब क्या हुआ कि अगर xn में कोई टर्म इनफाइनाइटली मेनी टाइम रिपीट हो रहा है, then the result is obvious, then we will get required subsequence as that repeated term। Hence in this case we have done, so assume that, hence we suppose that none of the terms of sequence x or no terms of sequence xn is repeated infinitely many times। ठीक है, उसका मतलब क्या है कि सारे टर्म कैसे डिस्टिंक्ट है। ठीक है, तो अगर ये आप देखिए माइनस के लेस देन और इक्वल टू एक्स एन लेस देन और इक्वल टू के, दिस इज ट्रू फॉर ऑल एन इन, ये है यहाँ पे क्या है, माइनस के है, यहाँ पे के है और इसके बीच में रहेंगे सीक्वेंस के टर्म्स। ठीक है, ये इंटरवल है, मैं क्या करता हूँ देखिए टेक्निक में है कैंटर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल में यूज करूंगा। कैंटर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल यूज करने के लिए मुझे क्या चाहिए, नेस्टेड सीक्वेंस ऑफ क्लोज इंटरवल चाहिए। ठीक है, तो मुझे नेस्टेड सीक्वेंस ऑफ क्लोज इंटरवल कंस्ट्रक्ट करनी होगी, तो मैं क्या करूंगा, ये माइनस के टू के में सारे एक्शंस आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि ऑल द टर्म्स आर लाइज इन दिस इंटरवल। अभी मैं डिवाइड करता हूँ ये इंटरवल में माइनस के टू के, नाउ डिवाइड दिस इंटरवल इनटू टू इक्वल पार्ट्स, सो minus k to 0, a 0 is somewhere here and 0 to k, ये दो सब इंटरवल मुझे मिले हैं माइनस के और के। ठीक है, नाउ यू कैन सी दैट सिंस xn belongs to closed interval minus k to k, now xn belongs to either minus k to 0 or 0 to k। ये सारे xn इस सब इंटरवल में आएंगे या इस सब इंटरवल में आएंगे। ठीक है, क्योंकि xn इनफाइनाइटली मेनी एक्शंस इस इंटरवल में आएंगे या इस इंटरवल में आएंगे। अगर ये दोनों फाइनाइटली मेनी एक्शंस कंटेन करते हैं, सपोज दिस कंटेन्स फाइनाइटली मेनी एक्शन, दिस कंटेन्स फाइनाइटली मेनी एक्शन, तो अगर मैं यूनियन लेता हूँ तो फाइनाइट हो जाएगा, तो एक्शन फाइनाइट सीक्वेंस हो जाएगा। लेकिन मेरी तो सीक्वेंस एक्शन इनफाइनाइट, मेनी डिस्टिंक्ट टर्म्स है इसमें।
तो इस हिसाब से आइदर दिस कंटेन्स इनफाइनाइटली मैनी एक्शन और दिस कंटेन्स इनफाइनाइटली मैनी एक्शन। जो भी इनफाइनाइटली मैनी एक्शन होगा इंटरवल उसे मैं बोलूँगा I1। ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। तो यहाँ से एक बात तो तय है कि IN कंटेन्स call it I1। Infinitely many actions। अगर अगर अब मैं क्या करता हूँ, नाउ डिवाइड I1 into टू सब इंटरवल ऑफ इक्वल लेंथ। मैं I1 को डिवाइड करता हूँ 2। यहाँ पे I1 की लेंथ कितनी होगी? लेंथ ऑफ I1 इज जस्ट k। नाउ डिवाइड I1 into two closed subintervals of equal length, then at least one of these two closed subinterval contains infinitely many actions. Now whatever may be the interval, let us denote it by I2। ओके, जो भी दो इंटरवल सब इंटरवल मिलते हैं I1 को, उसमें से इनफाइनाइटली मैनी एक्शन कंटेन करेगा, उसे मैं I2 बोल देता हूँ। ठीक है, तो I2 इज अ सब इंटरवल ऑफ I1 which contains infinitely many actions। तो यहाँ पे लेंथ ऑफ I2 क्या होगी? इससे आधा हो जाएगी। ठीक है, फिर से मैं क्या करूँगा, I2 को मैं डिवाइड I2 into टू क्लोज सब इंटरवल्स ऑफ इक्वल लेंथ। ठीक है, देन that one of them must contain infinitely many actions। Now call that subinterval as I3, and I3 contains infinitely many actions। And what is length of I3? इससे भी आधा हो जाएगी, तो k by 2 by 2 k2 square। then I4 की लेंथ क्या होगी? अब प्रोसेस आगे करोगे तो k रेज़ टू, पता चल रहा है, समझ में आ रहा है ना? अभय 2 raised to n। 2 raised to not n, see look at here 4 3 3 2 2 raised to, समझ में आया श्रेयांश? यस सर। क्योंकि यहाँ पे I4 की लेंथ 2 raised to 3 है, I5 की क्या होगी 2 raised to 4, so n है तो 2 raised to n माइनस। सो वी हैव फाउंड सब इंटरवल IN। और ये एक बात तो तय है, I1 सबसे बड़ा है। ठीक है, उससे छोटा I2 है, उससे छोटा I3, क्योंकि हम डिवाइड कर रहे हैं ना सब इंटरवल। सो IN इज अ डिक्रीजिंग सीक्वेंस ऑफ क्लोज इंटरवल, क्योंकि हम क्लोज ले रहे हैं। एंड लेंथ ऑफ IN, तीन चीजें मेरे सामने आ रही है। ठीक है, ये पहली वाली चीज है, ये दूसरी वाली। एंड ईच IN कंटेन्स infinitely many actions। ठीक है, सीक्वेंस के टर्म infinitely many IN में आएंगे। ये तीन चीज मेरे सामने आ रही है। ठीक है, तो इंटरसेक्शन ऑफ IN क्या होगा? बाय कैंटर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल। कैंटर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल, इंटरसेक्शन ऑफ IN ये कितना होगा? फॉर सम x बिलोंग्स टू R। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लेंथ कितनी आ रही है, दिस टेंड्स टू 0 as n tends to infinity, 1/2 raised to n minus 1 tends to, इसलिए मैं कैंटर्स इंटरसेक्शन और कैंटर्स कंप्लीटनेस प्रिंसिपल लगा सकता हूँ। अगर इंटरसेक्शन कंटेन्स प्रिसाइसली वन पॉइंट, लेट मी से दिस पॉइंट टू बी x। अगर अब देखिए यहाँ पे ये हर एक IN कितने पॉइंट कंटेन करता है? इनफाइनाइटली मैनी पॉइंट्स ऑफ xn। तो मैं क्या करता हूँ, चूज xn1, इसको मैं 1 बोल देता हूँ।
xn1 कहाँ से चूज करता हूँ? I1 में से। बाद में मैं क्या करूंगा? चूज xn2 फ्रॉम I2 such that n2 is bigger than n1। मैं ये कैसे कर सकता हूँ? क्योंकि I2 contains infinitely many xn's, infinitely many xn's contain कर रहा है, तो मैं उसमें से ये at least I can find out one xn for which the suffix of that is bigger than n, तो मैं उसे बोलूंगा n2। बाद में मैं क्या करता हूँ? xn3 कहाँ से मैं चूज करता हूँ? such that n3 is bigger than n2। ठीक है, so continuing in this way you will find out xnk from I k। ठीक है, तो इसमें क्या होगा? nk is bigger than nk minus 1 and n3 n2 n। ठीक है, ये होगा। So you have found xnk, so we got a subsequence xn। ये देखा आपने, ये ऑर्डर फॉलो हो रहा है, उसका मतलब क्या हुआ? ऑर्डर फॉलो हो रहा है, so we got a sequence subsequence xnk of xn। ठीक है, तो ये मैंने सबसीक्वेंस भी फाइंड कर ली, मैंने एक पॉइंट भी फाइंड कर लिया। अभी मुझे एक ही चीज बतानी है कि xn के टेंस टू x। अभी ये देखिए xn के कहाँ से है? I के में, तो x belongs to intersection of in, this implies that x belongs to in for all n, this implies that in particularly this x is also in ik। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दो नंबर्स आए, xn के belongs to ik, x belongs to ik, xn और xn के और x दोनों ik में। इसका मतलब क्या हुआ? ये इसका डिफरेंस है, xn के माइनस x, दिस मस्ट लेस देन लेंथ ऑफ ik। लेंथ ऑफ ik कितनी है? k अपॉन 2 रेस टू k माइनस 1। देखिए n यहाँ पे, सॉरी तो ये टेंस टू क्या होगा? इसका मतलब क्या हुआ? xn के टेंस टू x। सो इस हिसाब से प्रूफ रहेगी। ठीक है, सो लेट अस प्रूव। ये कैपिटल K है, ये K और ये K दोनों डिफरेंट है, ये वाला जो है ना इससे डिफरेंट। समझ में आ रही है प्रूफ? अभय, हाँ सर। पूरे की पूरी कंस्ट्रक्शन है। तो पहले देखो हमने सब इंटरवल्स फाइंड किए। सो फर्स्ट वी फाइंड अ nested sequence of closed interval and then we have constructed a subsequence xn। ठीक है, तो ये है स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी मींस कंस्ट्रक्शन है पूरा का पूरा। सो नाउ ये लिखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है, यहाँ तक हम रखते हैं। वी विल राइट डाउन द प्रूफ ऑफ बोल्जमैन-ओएस्ट्रस थ्योरम इन द नेक्स्ट लेक्चर। ये जरा पढ़ लेना। ठीक है, 2 बजे लेक्चर है आपका? 3 बजे। ठीक, हाँ ओके। त्रिवेदी सर का लेक्चर है ना? हाँ सर। हाँ सर इस संडे को छुट्टी रखना। हाँ हाँ, कोई बात नहीं। ठीक है, सर एचओडी सर आवશે આજે? यस वो आएंगे। सो बी प्रेजेंट इन द क्लास। ठीक है, सो दिस इज अबाउट बोल्जमैन-ओएस्ट्रस थ्योरम। देखना, देख लेना, पढ़ लेना। नेक्स्ट टाइम we will write down the proof of Bolzano-Weierstrass theorem. So, goodbye.
goodbye, sir.